wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle. Come on, stand up on your feet and say, we testify. We celebrate. For all you've done, Lord, we give you all the praise. Oh, we testify. We celebrate. Oh, Lord, we give you all the praise. hey, we testify. We celebrate. Lord, everything you've Lord, we done. give you all the praise. We testify. We celebrate. Lord, we give you all the praise. You stood by me. You stood by me when no one could. Come on, say you are the love. You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord, Come on. of how you took away my shame. Now listen. You make something out of nothing. Hey, I can't deny your love for me. I can't deny your love for Lord, me. I'm in a lost for words. Ke rata ke boele ke lebohe hape sebaka sena ke dumedise Mema Moruti Kgaudi ke dumedise Ntate Moruti Nyapisi le mofumadi wa hae ke dumedise Ntate Moruti Mfempe le bontate Moruti kaofela bontate le bomme le batho ba batjha ke a le dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu amen. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Go na le baeti ba bohlokwa jwalo ka ha ba ile ba amohelwa ba o ka nnete le nna ke senano tsela ya hore ke ba pote ka thoko ba o hape re leboha Modimo haholo hore be
modimo o ile a ba boloka ya ba o beya dipelong tsa bona o tla ba mmoho le rona e leng baeti ba tswang Maseru le ba tswang South Africa le be bang ha re a lemoa hore ba tswa dibakeng tse hole le ba tswang Hlotse le Maputswe Morena Jesu a letse hantle kaofela me ke re le lona ke re ke haeso modimo a le hlonolofatse ka o kgetholwa ke hlomphe malapana mabedi lelapa la ha Thato le lelapa la ha Tshalo me ke ba hlomphe haholo me ka dimo ke hlomphe bana ba babedi Nelesiwe le Adang Morena Jesu Kriste a re hlonolofatse haholo ke ntho e siyo lefatsheng mona hore motho wa phela a sa be le kgarebe ha se ntho e dumelwang ebile ha se ntho e dumelwang hore e ka etsahala ka tsatsi le leng ke ne ke kopane le batswadi ba bona jwale re ntse re bua le bona ya ba motswadi wa Tshalo hore ha tjena ne ke ipotsa ngwanenwa ke ngwana jwang ke re ke a mamela ke tla utlwa bua le ngwanana ha ona mohla bua le ngwanana modimo ha le teng bophelong ba motho ha hona ngwanana tla kena lebitso la Morena Jesu le bokwe ha modimo a le teng bophelong ba morwetsana ha hona mohlankana ya tla kena bophelong ba morwetsana ena hobane ya teng ke modimo me ha modimo a le teng ha kopane le motho le batho ha kopane le motho le lefifi e sala ile modimo a le jwalo ntho yana e teng ba eso ya hore mohlankana wa phela a sa jole ke a ipheta ntho yana e teng ya hore mohlankana wa phela a sa etsiwang a sa jole o tla lakatsa ditlolo go se ke batla ho pepa ditlolo ha kene ke Jesu ha na tatela ho tlisa ditlolo o tla tla ka nako ya modimo ha batla a kene lenyalo ha na sebaka sa hore a ka kena lenyalong ka baka la tshusumetso ka ntle le ha iswa ke modimo e renga mene kaofela shout amen church ha ke lutlwa ke re reng amen kaofela ke re morwetsana ke mo hodisitse ngwanenwa le ene ba dula mona le ausia ka nako mo batswadi ba le siyo hona go etelele ba ba thole ba ntse ba dutse mo hobane modimo a le kae ha ine ba modimo ha yo ne ba tla thola motho e mongwe wa dikgohlopo mo but ile modimo a le teng ha na kena ba le siyo hobane ha modimo a le siyo mo wetsaneng ba ya tla le batswadi ntse ba le teng bophelo ba o tsebana le modimo o tloela sepe o phela ka ntle go sona bo etsa o phele ntho e fapaneng le ya phelwang e bileng e dumelwang hore ya phelo a ke re batho ba re na o tla lenyalong jwa mosajone o fumana go motho o jotse le bashanyana ba bahlano o nyalwa kwa botshelela mojolo ha o ise motho kae lenyalong ke modimo monga lenyalo ha o phela ho yena o na le nako ya hore o kene lenyalong amen bukeng ya Genese ke batla ho sebetsa ka pele ke boloke nako bukeng ya Genese kgaolo ya pele re bala ha khutshwane lentswe la modimo ebe re kopanya bana ba babedi ka lenyalo re tla bala le buka ya Baefese o na le mantswe ke a ratang mono buka
buka ya Genesis kgaolo ya pele temana 26 to 28 e balea ka mantswe yana Modimo a ntori a reetse motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona me a buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le makgomo le lefatshe lohle le di hahabi tsohle tse hahabang lefatshe yaba Modimo o etsa motho ka setshwantsho sa ona wa ba etsa ile motona le motsheadi Modimo wa ba hlonolofatsa me Modimo wa re ho bona ngata falang le yate le tlale lefatshe le rene hodima lona me le buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le tsohle tse phelang tse hahabang lefatshe mona mantswe o re a balang ke mantswe a kaleo ao ha Modimo a qeta ho etsa mahodimo le lefatshe a etsa dintho tsohle yaba o fihla moo a reng ha re etse motho ka ho tshwana ha rona ge mo etse ka setshwano le rona ka mantswe a mang Modimo a re a tshwane le rona a be jwalo ka lehodimo a tshwane le tsela yeo lehodimo le leng ka teng a tshwane le Modimo hantle a etswa a tshwana le Modimo a phethahetse a bile a besitswe Modimo ha na qeta ho etswa a dula tshimong ya Eden o ne a apere bo Modimo yaba Modimo o re ho motho ha re se re mo entse a tle a buse dihlapi tsa lewatle le tsohle tse rurang ka mantswe a motho o ile a etswa ha qeta ho etswa a fuwa borena a fuwa matla hore Modimo a le lehodimong ka motho ya lefatsheng Modimo a tsamaise lehodimo lefatsheng ka motho a bile a tshwere puso ya lehodimong a le lefatsheng Modimo a buse lefatshe ka motho a le lehodimong ka mantswe a motho a etsa dintho tsa lehodimong a le lefatsheng a phile jwalo ka Modimo a laole jwalo ka Modimo lefatshe le be le puso ya Modimo ka ena motho re ngamele kaofela jwale Modimo ha se a entse taba ena ya ba o beya motho tshimong ya Eden ya tshwanang le Modimo ya entsweng ka setshwano le Modimo ya jwalo ka Modimo hantle ya ba o beua tshimong ya Eden Bebele ere ha Modimo a qeta ho etsa motho kapa ha sa mo entse ere a mo etsa ile motona le motsheadi nako ya re bona monna mosadi o ne a se a le teng but o na patuwe go monna a soka a ntshetswa hore a hlaelle ke tsela Adama le Eva ha ba se ba phela tshimong ya Eden kapa before ba ba tshimong ya Eden Modimo ha tlo hlaisa Eva o robatsa Adama ha mo robatsa ba ebile re a robala boroko bo boholo yaba Modimo ntsha lehopo a ntsha mosadi ya mo patileng go monna ntho e nngwe re ithutang lehopo le pelapelo that's why mosadi a batla ho ratwa o ntshitswe pelapelo ya monna re nga mena kaofela mme yaba Adama ha phapama borokong ha thola mosadi a re enwa ke lesapo la masapo a ke nama ya dinama tsa o mo tsebella ka sephiri o ile a mutla hore mosadi o teng ho nna mo sephiri ka hore lenyalo ke ntho ya sephiri ke sephiri yaba Adama o senwelwa
ke sephiri seo ha mosadi a sa le teng. A re enwa ke lesapo la masapo a ka, ke nama ya nama tsa ka. Ntho re mmona ka yona ka jeno ke sephiri. Lenyalo ke sephiri le kwaletso ha o tswa le ka ntle ho lona. Ha o le tsebe o kwa wa le tseba. La o ka ba jwala wa etsa ntho tsohle kaofela o kwa ba asa lenyalo because ha eso be lona. That's why batho ba ngata ha ba jola ba itshilafatsa ba bua mantsho ba reng ke rata ke mo tsebe tle ke bona na ke tlonyalwa ke motho ya jwang. Nafa o ka mo tseba because lenyalo ke sephiri ke ntho e pateileng. Jwale monga yona ha o kena ka hara yona o tseba o tlisa taba ya sephiri a o bontshe yona a o senolela yona hore na o e phele jwang. Lenyalo ha le batla o nwe ho batho ba bang ba ilo yotsa o tshware mosadi o mo ngwae mahetla o mo tshware o mo etseng. Lenyalo le hloka modimo ha modimo a le teng hobane ke sephiri. Modimo o tulla dintho tsa sephiri hore o di tsebe o tsamaise lenyalo. Taba ya o ya wa Kentucky wa Captain Doroko whatever ka o fela ntho tsena ke taba o re fela ga ithapol, but lenyalo ha le mo ha ya nthontshe. Lenyalo ke sephiri. Lenyalo ke ntho ya modimo e hloka motho ya na le dikamano le modimo a tla tseba o phela ntho yena ya modimo. Why? Ana le monga yo e re ka hore ha ke batlo ba motelele ke phetle ba Efes chapter 5 verse 21. Ke tla e bala ke tlole ke mathele mona mo ke batlang taba tsa ka tle ke kobelle ka tsona hona teng. Ba Efese kgaolo ya bohlano temana 21 e kokobetseng e mong ho e mong le ntse le tshaba Kriste. Lona basadi le ikokobetse tlasa banna ba lona jwalo ka ha le ikokobetsa ho morena, hobane monna ke hloho ya mosadi jwalo ka ha Kriste le yena e le hloho ya kereke, mme ke yena mmoloki wa mmele wa hae. Jwalo ka ha basadi le bona ba ikokobetsa ho banna ba bona nthong tsohle. Lona banna ratang basadi ba lona ka ha Kriste le yena a ratile kereke mme a iteletse lefu ka baka la yona. Mamela ntho Bible e monna a rate mosadi jwalo ka ha Kriste a ratile kereke a ba a itella yona a e shwela. Ka lenyalo ha o tlo ntso phela o tshwanetse o tla ka lenyalo o shwele. The more o tla ka lenyalo o phela o ntso phela ka ditakatso tsa nama o ntso phela ka o batla mojolo ha o so o shwe o tlo feila lenyalo. Lenyalo ke ntho motho ya shwele. The more o shwele o tseba o phela hantle le mosadi wa hao, o tseba o phela hantle le monna wa hao. Ke mo ho hlahang mosadi ya tla tseba o ikokobetsa because wa tseba o enwa ke hloho ya ka ebile o shwele bakeng sa ka ke monna ya tshepahalang. La ka kopana le basadi ha Afrikane o tseba mosadi wa hae. La ka kopana le banna hana mathata ke mosadi ya shweleng ya kene ka lenyalo a shwele o tla tseba ho ikokobetsa o tla tseba ho hlompha monna. Amen. Amen church. Amen. Bible re ikokobetse e mong ho e mong jwalo ka ha Kriste a ratile kereke a ba e shwela. O na le ntho ke ratang hape ka ditaba tsena tse re di badileng. Ere Bible ha ho motho ya ka hloyang nama ya hae. Mosadi ke nama ya monna, and monna o tshwanetse a rate mosadi hobane the more a
na le mosadi ke o bolela ke karolo ye nngwe ya nama ya hae ya mmele wa hae. So ha hona motho ya ka hloyang mmele wa hae. Ke batla o bua bonolo fela a futswana. Hallelujah. Jwale re lona banna ratang basadi ba lona, go rata mosadi ko etsa a se o mo etsetsa ntho tse ntle. Ntho tse ntle ke karolo e tswalwang ke seo o leng sona ho mosadi wa hao. Ke ntho e tswang lerato le leng lona le phelang le nang le diketso le kgomaretseng mosadi wa hao. Ha o nyalana le motho ya sa shwang ho sane ka ra lelapa o ba hlaha o etsa lenyalo le sa pheleng hantle o etsa lenyalo le holofetseng ka baka la hobane ha shwa o ntsa le manganga o le shano wa utswa o le shano o ntho tsena kaofela tse ditshila ha shwa le ditshile lenyalo le batla motho ya shwile ya shwileng ka ntleng ya sebe hore o shwe ka ntleng ya sebe o tlo tseba o tshepana ka lenyalo o ska mathela monna dingakeng o hloka o shwe ka o dumela Jesu o tshwarelwe dibe. Basadi ba bang ba loya banna ba bona ka ba tsiriana ke ntwentse ya mme ke ono ke tane mme mosadi a teng wa mmona fela o ke mosadi a tshogweng ke nama o stubborn ke Jezebel ke mofuta o ditshila wa motho ha na taba ona o senya lenyalo o stubborn ka lenyalo o tswela pele ka bo stubborn ha lenyalo le kena o sa shwa jalo ka Kriste a ile a shwela kereke o keke wa etsa nyalo le phelang because ha o a shwa ha o sa shwa ne le sibe o tlo ba manganga ho monna o botle ka ntho tsa heno bana ha ba nyalana ba be ba ithutile le ka batswadi ha mme wa hao a le manganga mohla o nyalwang o lo ba manganga ho monna o bone heno wena mme ona le manganga ntate le ema I am here, me. Tu la face, on l'a pile. How can I move? Oh, swear. And then the Bible, Eli, without one and that I live, let my Ahumare in. Go on the other Santa to the fellow look at Ash. Scaffman up hill and Tota Habo, Galapin Labo. Appealing to your being high. Now get a mile in Totina towns on the Club of Fazu. That is a good song. Or a Tomusadi, my Gamuku, Omunke, Omerfati, Helena, gets out there. I guess I saw Alexis on so, till I only know the one thing, then it's a whole little team. Then now I can't get a lot about. What did we get now? Yatsama is selling yellow, Yana Polena, Tamo Tama Matsuo, it's a Havan and running about another senior. By a tapelo, what did we have a little yellow high? Why come on, not in yellow? Yeah! How matter? What do you got that feeling? Memona ile ngakeng jwala ile ngakeng ba tla o thapisa monna jwale monna no ba hlaha o twa dideo di tla tsatsi le wa kena jwale bona o fuma jwa ya mosilo o ya nagani ngathi yo momento tse kena ona skin abasa ya mekhonye mona ya ha o so inate o so ka ide mekhonye a tata mo tla tsawa tsawela fatshe a mo jwa tsa o fete But so covered. How was the more lawyer were now? Because how lawyer will now lawyer were now? Oh, lawyer to young. The yellow lebata mongalo now, lebata twe. You like it to let them on now. When I say the one, it can work hand.
gore ne ke batlile go modimo a nthuse ke bue hantle ka tsela mang le maetla ga tswa mona a utlwisise lenyalo ga le batle metswalleng ena ya gago monga lona o teng ya le ntseng e le modimo ka se le batho ba bang ke batla go nna bana ba tla ba sa le ba rata go ba etsa dintho re ba joe jale o re go nna moruti gaudi wena o ile go tati moruti gaudi wena e ba o sa tsamala o sia gona nne go bona le ya kwalo go tla le ya kwalo ke rena why aga ke go bo ka re nna jale ka mo yotse ga ndate ke na le tsele ke phelang ka yona nna le jalo batho ba ntse ba le assembly mona a ke ba mbonetse ke tsamaya mo moruti ya ona ya tsamaya ga ba se go le ka bolo le mo mafitela mo re tsamaya ga tsamaya mo re leng teng le ke re ke mona ke la ka re ke le ka tsona tseo tsa batho ba re o dule le mamoruti ka re ke a leka mme dula pela ka motla stobina ya ba ha dule so ka se ka utlwa ke na le mathata because ke polane ya batho ba le ya hana kana ke khutlele poleneng ya rona gore mmemme modimo gore tataisa gore tsamaisa le gore phela kgalalelo re be monna le mosadi ba hlwekileng haleluya nna le a ke la ya mogadi ena wa ka wa tseba ke na le tsela ke buang ka ena o etse ke re monna o phelwa metsi ena pela pa ke magadi ya ka monna o phelwa metsi o ska ba mosadi ona re ha ke pheile metsi wena o change di pampers monna a sebetsa le di pampers ha se ntho tsa ntate baba bana ba so that's why ba tsama ba ba ka traffic a sututsana le mmeka ga le lapa ha itse be matshwanetseng a be teng ke tsena go thulana go ya kwa o kene lane e seng ya hae o sa bila tseba la dipampa se di tshintshwa ka nako efe ena ke batla mo kwala ka ena hobane di thotsa mmele wa hae thotsa mmele wa hae ka baka leo ho ngodilweng go thwe monna o tla tloela ntata e le mmae a kgomagele mosadi wae mme ba babedi e tla ba nama ile nngwe fela 32 mona ke yona temana e ke batlang kwala ka yona sephiri sena se seholo empa ke bua ke ntse ke lekanya Kreste le kereke Paulos ha bua ka lenyalo o shebile kereke le Kreste o shebile hore e tsamaye jwalo ka ha kereke tshwanetse tsamaye ka tsela yeo Jesu a e batlang ka teng matsatsi ana ba sentse ba e profetela ba bua ntho tse sio but kereke e hloka monga yona ha e hloke dipolane tsa batho so lenyalo ke la gona wane modimo a re kentse but ke la hae o re sephiri sena se seholo empa ke bua ke lekanya kereke le Kreste bale ke batla go kwala tše mme bophelo ba lenyalo bo hloka o be le dikamano le modimo ntate bophelo ba lenyalo bo hloka o be le dikamano le modimo mme sephiri kapa taba yena ha o thuke sephiri ke o bolela hore ka ntle o modimo e ntse le sephiri ka ntle o be motho o na le kopano le modimo a tshwarelwa dibe lenyalo e tla dula e le sephiri ndo ke batla go bua ke o lokela ka lenyalo o thabele o fumana semelo sa motho o phela le mathata batho bane ha ba ya shwa ke ona mono mo reng ha melo tsa bona di hlaha hobane ba ya phela jwale ntho yeo e etsa go ba qabane hobane ba ya phela semelo ke motho mme if semelo e le motho o lokela a shwe melo sa hae se phele ntho e modimo a e hloka se phele se modimo a se batla
Amen. Jwale mosadi o kgethilwe ke Modimo ho thusa le ho ikokobetsa tlasa mosebetsi wa hae wa boikarabello ba hae ho monna di kenyeletsa le lerato. Ke seo mosadi a tshwanelang a be sona ho monna wa hae. A hlomphe monna. Hantle monna ha mo hlompha o mo qetile. So mosadi ha mo rata o mo qetile. Thata pedi tseno di tshwanela be sehlohlolo ho batho ba phelang ka lenyalo mara monga sehlohlolo seo ke Modimo. The more sena di kamano le Modimo o go ba phela dinthong tse o hloka o emisa ka sebe di betsa o itshwarela. Yona ke hore Bible ho ba monna ke hlooho ho mosadi wa hae. Ka mantswe a mang o nka lelapa a le behe mo Modimo a le hlokang. O sebeletsa hore Modimo a buse lelapa a tsamaise lelapa. Ke seo monna a bang sona le dintho tsohle tse hlokahalang di tsamaye hantle ka ga lenyalo. Monna o tshwanetse a be tsona a ba amana le Modimo. Ha sa amane le Modimo a sena kopano le Modimo, di betsa ha ntse di phela a keke a shwa jwalo ka ke itse lenyalo le hloka motho ya shweleng. Kore bana le mohla o kentse ntshitse telele tsena o bona o le mobe o feta. Ha wena o nona go motho. Batho ba matsatsi ana ba tsebele hore Modimo ke yena a beang motho botle. Ha ba nka manala ba bea ma matelele ba makana ke hona ba utlwa ka ba batla ka hanong ka mona le hlaha. Botle ke Modimo. Ha Modimo a le siyo ha ona botle. The more o na le Modimo o na le botle, because re tlo thola self control. Ho mosadi eno re tlo thola self control. Ho monna eno ya tsebang ho tshwara lelapa. Hallelujah. E re ngamene ka ofela. O tla ka monna wa ka ba le teng. Mara demo ka sokolowa mona ha o tloba lenyalong wa tlo thotse Jesu wa phela ntho e utlwileng mona monna o tla fetoha mosadi o tla fetoha bana ba tla fetoha bana Modimo o tla ba kene ntlonyeng. Modimo o hloka motho ya ka mo amohelang hona lenyalong ya ka tshwarelwang dipe a fetoha. Metlo a ke ha re lokisa ke a tseba ka o fela ka mona re na le bo Anastasia bo Adolfina bo Apostolus ke batho ba teng ka mona mara Modimo ha ba mo tsebe le boitshwaro ba o phela ntho Modimo a e batlang ha bana yona. So ntengata ke religion bodumedi o ka tsuba sinifi wa rapela o ka loya wa rapela o ka utswa wa rapela ntho eo e ka kenella e be bolaele lelapa la hao le bana. Ke bodumedi mara tumelo go Jesu ye o etsa mo Kriste ye o etsa wa mmuso o tlo tswa ka hara dipele di tshila o tlo fulalla bophelo ba sebe o tlo fihla mo Modimo a batla motho ya ka mo etsa gore a bono lefatshe ke monna ya entseng qeto gore lefatshe mo ke ka phela ntho e ha ke le bana ka tsatsi le leng ke tloka le memo ka nkeng ka setimo mo imona ke reke e ba mo gala go go tswela ka ntlo ha ke re ke thole mongwa wa mapute wa ka ntsa nyona wa la festa ke bona batla o mamela gona mohutu wa fela ka mo ha ke sa tsona mamuhutu na tsotsi kae ke tlile ke ba batla ga ba etsa jwalo ke ba bele mehlala ba phile hlama ba e dihele de ba sokolowa ba tla ya le hodimo. Amen. Ha o le moruti matsatsing ana o disa batho ba bang ba poise
ke a bua ke na re sorry ha ke na kopa tshwarelo nna why ke hobane modimo o batla batho ba hlwekile ba halalelang so ke qetile batho ke kwaleje o phela jwang ka lapeng o phela eng lapa la hao le tsamaya na ha o hloke modimo na ha o hloke Jesu ha o hloke tshwarelo ya dibe tsa hao modimo a tseba ho kena ka lapeng la hao le fetola o lekile o entse dintho tsohle ha di a kgoneha batho ba tshintja mona lefatsheng e ka re banna bana ke dikausu o hlalala le ena wa diforce a nke e mong ho sane wa lahla wa tsamaya ke monna ka nkena le ena wa nka wa lahla wa tsamaya so lenyalo e ka re ke ntho e tjhakelwang batho ba ka tswa neng kapa neng ntho e hlwekile monga ena o ipeile a e batla hore batho ba yo etella lefu ba ntse ba le ho kapo Jesu a hutla ba arolwe ke ntho ya ho tsamaya ba ya le hodimo o hloka Jesu o hloka tshwarelo ya dibe lenyalo le latang le bosisi le ne le siwe o hloka Jesu ke a dumela go hlahlobile lenyalo la go hlahlobile bophelo ba hao o ho kae hona tje nako e motho wa qetang ho lahlelwa ke modimo o la suta ditulong tsa hae Adama le Eva ba qeta ho lahlelwa ke modimo ke a ba tloa ba kena ka hara difate monna o tloile o sutile tulong ya modimo a neng a motshepi mosadi o tloile tulong ya modimo a nang matla but today Jesu Kriste ya o Bible re ke Adama wa morao o tlile ho lokisa malapa ho lokisa maphelo a batho ho lokisa barwetsana e be barwetsana rwe e be don't touch tsa modimo e seng taste and pass e be barwetsana ba skanda ba phathatswa hohle ba kene mona ba halale so Surely goodness and mercy shall follow me. Surely goodness and mercy shall follow me. Surely goodness and mercy. letsatsi la kajeno ka pele ho phutheoena letsatsi la kajeno ka pele ho phutheoena le ka pele ho modimo le ka pele ho modimo ya tla hlola tsohle letsatsing la qetelo ya tla hlola tsohle letsatsing la qetello ke inkela wena ne le siwe Joy Thabo ke nkela wena ne le siwe Joy Thabo ho ba mosadi wa ka wa molao ho ba mosadi wa ka wa molao ke tla o kgomarela ke o bolong ke tla o kgomarela bo bolong ke o hlokomela ke o hlokomela mathateng moo mathateng oo ke tla ba wa hao ke tla ba wa hao ke tla tlohella banna bohle basadi bohle ke tla tlohella basadi bohle ke kgomarele wena o ke inotse kgomarele wena o inotse modimo a nthuse modimo a nthuse ke a leboha I ne le siwe Joy Thabo Nna ne le siwe Joy Thabo ke inkela wena Atantshalo ke nkela wena Atantshalo ho ba monna wa ka wa molao ho ba monna wa ka wa molao hore ka pele ho phutheo ena hore ka pele ho phutheoena le ka pela modimo ya halalelang le ka pela modimo wa halalang ke tla o hlokomela ke tla o hlokomela ke tla o boloka ke tla o boloka ke o hlomphe ke o hlomphe ke tla ba le wena mathateng le manolong ke tla ba le wena mathateng le thabong le thabong ke tla tlohella banna bohle ke tla tlohella banna bohle ke kgomarele wena o inotse ke kgomarele wena o inotse o tla ba monna wa ka wa molao bophelong ba rona o tla ba monna wa ka wa molao bophelong ba rona dimo a mpoloke modimo a mpoloke amen Surely, surely.